Ano? Tawag ko. Erang tulak ko yung luwak ko eh. Rumah tukong kubisara sa bulsang. Babado group. At video la sudah, ne bro Ramiro. Ba. Orang sana. Jadi semua ni mah kamu abang baru nami bertami dengan tubuh. Ison ng atibat kami di kora-kora muna. Jadi so kuwak kami do berkuipir. Asa do konon nami masongon batani berkuipir. Ada firme na bokti tobel persalongan. Firme tukti muna sa luhut na. Ludu-ludunga nangaka bangunan. Gitu. Jaga no aite doon nami ma sautik somon kata tu bertogar berturu mai tuho pahuku Krisno luaing guna kalujung be papawon anak hono anak kanan Homa na kami pinangkulo keluar don, di keluar don. Ang buang kinon, sumunod siya karongan mo sa tingkang namati anama. Horong ko namati anama. Nangiboto mo sa manimat, ang namati anama. Alani, baupu. Kosroang, martangiat ko Tuhan. Jalo pengulubiyon sa tibakar, ada betong di pasok-pasok, jaga di bertukoy ho, kung sumot dia pe, nikilanjutan ni keluar kaun, dua ke hari-hari na kami hupe. Aladi, kosroham, gunung kami do, betong, dito dapat yang kami, ada betong kamu, ada betong ro, maka silas roha, jangan duluan dia ro. Semua ni mazalo semua kata na boy. Tupa-tupa kami, ada baik pe. Satu tahun kami mah iman somon ulus tidak jam rabu. Somon kesepakatan dari opat mah boy pas kami. Saya mah tuan anak kanan. Saya mah musik tuan si boy dua. Sada matu buru na sada naima sofi tu pahupu. Jadi semua iman yang dia mau ngurus, luas kebiasaan kami, mulu dia anak kebe neng si rohong guna, nanti mahami mencalo. Jadi mau lihat sih, majuku di borang hari kami di lumpang batu, di karoromuna raja ni hula-hulai, dengan ditakas di botohani, ada di para kotai. Dari kami lo tentu di buang kamu,
Tong ini. Doon namin manihamunan si Raja di bulan kami. Pirma koki. Bahul-bahul ka pasalong. Pirma to namin sa luhutak ka pamulumuna. Kulit itu mah kapasalutan. Jadi yang ini laos di pati pahamunan to kami isa luhutak pamurun ulos akas kanjang rambut. Sayang dia pa niyan na makita mo. Ulos si kanjang rambut. Mangulos siya kaparparon namin ang patagyan namin ini. Asa agian tuyo di akari na mahindi. Boy hida. Pajupang Mose. Law batu-bau namin ang humbar. Ala di partikyan o raja ni hulang lang. Ala nagtahatay doy. Ima. Kaalapata ya kaperhatian niya dati. Nas di partikyan o mapasahaton namin yang murah jera hula-hula. Tusul sadia peon. Balas ma rohamuna di panjak kota. Ba saya kira-kira masih dahulu. Aka buat kamu habis tayang muda. Budi masih doon namin yang murah. Raja di hula namin lupa batu Budi mah. Cair. Mahulak ng pungito rito. Lanjut. Yang manguluti tu acara nama lurut punguan di toga naik pos-pos. Ala rokok di hutan hasil hutan